agreement sign Tounaduna political dialogue Chathariba Lup Amagi Cadre Singbu TOINA PHABA PUNBA TOURAKPA KHUMAN United Clubs and MEIRA PAIBIES Association AMADI MAYAI YUMPHAM KHUMAN KANGLEI APUNBA ETINPHAM ANIGI MYKKAE HAKCHINGA LOWI HAINA KUCMA Secretary YUMNAM DIJENDRO MANGANG FONGDOK WAFAM ASING ASI MAYANG IMPHALDA MIKHA Club Office PANGTHOKPA PAWANGGI MIKHAMDA Phongdokibani mahang namakata na hai tha sigi hokiba tareta jiribam police ki MYKKAE wari sanasi haina kauduna Lup Amagi Cadre ahum fazin kiba asi yaningde athuba matamda thadorakadabani mamang dasu Lup asigi Chief of Army gi thopuramba misak amapusu maral ama pishinduna fazin kiba ki thodok su leikre asigumba thodok sing chatharakpa asina peace process ta kaihelakpada natana miyamna thajaba thamnamba kaya manglakani haina phongdokhi Jaga, peace agreement sign Tounaduna political dialogue Chathariba Lup Amagi Cadre Singbu Manipur ki sarkar asina toina PHABA tawsalakpa se mayang phanda leiriba club organization mayam gi APUNBA Lup Amagi KHUMAN amadi youth singi APUNBA Lup MYKKAE na masi condemn tawi government of India na wari sanasi haduna kokolaga party asigi Cadre Singbu toina PHABA tawrakpa asina Chathariba peace process asida thajana dabagi phima lagtuna government India amadi Lup Amagi political dialogue se wahan thol loidra haibagi singnabama miyamna tum phol oreruli ba phima machina miyamna wahan kaya hangnen ngai charaga sida hokiba August ki tang 8 ki ayukta jiri da Shankar allies se pabu hajin ki basibusu hajin law dabangamte Mamang dasu Lup ki army chief koi Siramapu Phakhiba leirabani ngasi phawba maran kaya season dana ngasi bo thadoktribani asiguma thawngsing asina Chathariba peace process asida kahel lakbada natana miyano thamma thajaba kaya manglakpa loinana sahi ga laisu dro leiraglaba political conflict ase wakhainaba ama porangnaba silba sida yam song sinaba amadi wakhainaba ngamloi da haibagi miyamda sinaba ja dum phawle akhon haijari Lup MPA gi mioi sing PHABA janingde makhoi bu condition launa thadokpio makhoi PHABA haibase Chathariba peace agreement